Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en delegasia doro baka na ini Sranan nanga tapu 28 fu september di psa de, baka di den kba syoga hebi ini nen fu Sranan na di fu 79 bigi konferensi fu a grontapu orga VN. A bigi konferensi disi ben hori fu 24 te go miti 30 fu september. 26 fu september di psa de, dan a delegasia fu Sranan ondro tiri fu presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben de na New York, Amerikan kondre, a tapu a di fu 79 miti makandra fu a bigi grontapu orga VN, ben teki prati na wan konmakandra pe den ben de e memre a dei fu puru kernwapen, sobun den kfalek sani nanga san libisma e kiri densrefi fu grontapu. A delegasia disi sori wan tron moro a tapu tak' Sranan e tai ensrefi na a tori disi fu sorgu tak' den sani disi no de moro, a non-proliferatieverdrag, leki fa den e kari en, nanga puru den sani disi a grontapu. Un bigi brada Amerikan kondre, tu yari di don now baka, dan den teki a bosroiti fu bondru ala den kondre di de na a bigi se Atlantische Oceaan fu poti den na ini wan orga. Den kondre disi na kondre ini Afrika, Noord-Amerika, Zuid-Amerika, Centraal-Amerika, a Kribisi kontren nanga Europa. A yari disi dan Sranan teki en presi mindri den 40 kondre di e kraka a tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.